Ganun pala. Tiyempong-tiyempo yung... Yung nasa short, na-low ko na yun. Pensa nila, no? Kaya ni Isok to. Ay, putik. Bading. Bad. Puding. Nanggigil eh. Hindi, kaya yan. Mamaya ako magnenegev. Dito lang sa larong to, okay yung ano eh, ganyang trash talk. Sa ibang laro, bawal. Isa lang ba to? Hindi ko sure. Nice. Ano ka? Ayun, dalawa sa city. Tanggalan, reported ganyan. Putang ina. Winolbang eh. Dalang na lang makapatay eh. Ako, nasa tunnel yung isa. Nice. Nasa Ace. tunnel ata. Uy, sayang. Walang bala. Ayun na silip, ang ganda nun. Ace sana. Oh, Ganda sana, no? Oo. ganda nung anong yun. Kinulang sa bala.